Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün hem çocuklarınızın hem de sizin rahatlıkla kullanabileceğiniz bir ev yapımı pastil yapacağız. Şimdi yapım aşamasına geçiyoruz. Öncelikle 100 gram şekerimizi ekliyoruz. Yarım su bardağı. Yine yarım su bardağı su. Bir tatlı kaşığı zencefil, bir tatlı kaşığı tarçın, şöyle yarım çay kaşığı zerdeçal, şöyle karanfillerimizi de ekliyoruz. 3 tane karanfil. Balımız var. Onu da ekliyoruz. Bir tatlı kaşığı pekmez. Birkaç damla limon suyu dökelim. Birkaç damla pastilimizi ocağımıza aldık. Yaklaşık 20-25 dakika katılaşmasını bekleyeceğiz. Pastilimizin olup olmadığını çay bardağının içine su koyup bir miktar alıp damlattığımız zaman böyle olursa henüz olmamıştır. Pişirmeye devam ediyoruz. Pişmeye yakın karanfilleri çıkarmayı unutmuyorsunuz. Ben çıkardım az önce. Pastillerimiz pişti. Yağlı kağıdın üzerine istediğiniz boyutta şöyle kaşık yardımıyla
şekilde